pador, aro paccho orok sibong. Se paccho orok sibatte tumi nichchoi hata holom boi jukko loi ago. Ejo ami polle orokko sei. Amar ecche polle orokko olode didalle sa. Didalle sabo olode ei didalle sa. Ibe nangan didalle sa, ibe lekke bari uccho. Ejo ami ekbar se orokko legi sei de. Didalle sa, didalle sa, didalle sa, didalle sa. Igun bekkun didalle sa. Ar ei didalle sa loi hoide chair. Didalle sa loi mat olode chair. Aro oi sadi. Ami se mattun legi. Sat, e majara dile se, si moddhe ya, tat majje dile ar, chair, Bangladi legi dongor, chair. Chair. Amar ecche di nombor orokko olode mojora sa, mojora sa, e orokko nangan mojora sa loi mat olode sagol ar sodok. E orokko nangan mojora sa, ami mojora sa legi, e pore ami mattun legibong. Mojora sa, mojora sa, mojora sa, mojora sa, mojora sa. Mojora sa loi ami mat hoye dei sagol, sodok. Te mojora sa loi amar ami mat pedi olode sagol. Aro se bare aro ekko mat olode sodok. Se babotte aro nana babotte orok on ami ei dibe legi age. Sa, gaobot mojora sa, gaobot tulle dile go, lat majje ol, sagol. Mojora sa, ubot tulle dile so, da ubot tulle dile do, hat majje ok, sodok. Mui igun tomare banan gurinei degangor. Mojora sa, gat ubot tulle dile go, lat majje dile ol, sagol. Sat ubot tulle dile so, dat ubot tulle dile do, hat majje ok, sodok. Aja gorong igun legana ar madana thum oye. Mui ikke igun puji pelem, aro ami se bade, se poredi je orokkun agon, sigun sigibong. Iyen mui puji pele dongor ikkini. Mui legile logot togot legi ragele dol obo, haron mottun iyot puji pela pore. Amar tin nombor orokko olode di podola ja. Di podola ja orokkoyo bari uccho. Se age hoi dongor. Di podola. Ja, di podola ja, di podola ja, di podola ja. Te di podola ja orokko loi hi oi? Jok. Aro hi oi? Jam, joba. Ejo sale ami sibe loi dibe mat legi. Jok legi age. Jat ubot tulle dile jok, rat majje ok. Bangla legi dongor jok. Logot togot legi rago. Joba, jam, dunogan oi. Jat ubot tulle dile jo. Ba. Gormu ba. Joba. Joba. Jok, joba. Jat ubot tulle dile jo, gat majje ok, jok. Jat ubot tulle dile jo, ubor mo ba, joba. Ikke amar ser nombor orokko ekka degang. Amar ser nombor orokko olode uro uri ja. Ibe nangan uro uri ja de. Ibe lekke bari uccho, dek guri. Iyen puro puri no tulinei sana dok guri ekkan dile uro uri ja oi jebogoi. Mui tomare aro uccho gurinei legi degangor. Mo loge loge lego. Uro uri ja, uro uri ja, uro uri ja, uro uri ja. Uro uri ja loi hi mat oi? Iyot ekka photo sei ami. Tomar age, amar age, bekkuno gorot age, juri de, juribo bidire nana babotte phol pagor agon. Uro uri ja loi adi juri, aro hi oi? Jor oi o. Ami ei dibe mat legi. Jat ekkan dile ju, Rat banye dile rik, jurik. Jor. Jat ugure tuli dile jo. Rat maji or. Jor. Puro uri jab loi ami pelonge juri jor. Mui aro banan guri dongor. Jat ektan dile ju, rat banye dile ri, juri. Sorry, iyot hocche banan no tai. Jor, jat ugure tuli dile jo, rat maji or, jor. Ami do serbo orok sigilong, aro amar begojore ekko orok bagi roiji, se ekko orok ami sigi, tar age mui igun puji pelangor. Amar je orokko bagi age, se orokko nangan olode silocche iya. Silocche iya orokko mui tomare degang. Ei orokko nangan olode silocche iya. Ibe lekke bari ujjo, edokke guri pagi nineni, edok guri ekkan tuli dilegoi, silocche iya oi. Silocche iyabo mui tomare hoyekbar guri ligi degangor. Silocche iya, silocche iya, silocche iya, silocche iya. Ei silocche iyabo loi miyo obo, miyong obo. Ami miyo, miyong age legi. Mat banye dile mi, iya ugure tuli dile yo, ugure dile yong, miyong. Miyong. Mat banye dile mi, iya ugure tuli dile yo, miyo. Ei miyong olode bile dogoronde miyong, ar ei miyo olode surondora banedei miyo. Surondoragun ami jekke gajottun habi ani oi, jekke gajot thai ba jekke gajottun habi ani sekke hoide ami miyo, jekke sigun baninei ami ghor suri tare hoide surondora. Te miyong ekkena banan guri dong, mat banye dile mi, iya ugure tuli dile yo, ekkudo dile yong, miyong, mat banye dile mi, iya ugure tuli dile yo, miyo. Te ami ecche paccho orok legilong, madelong, ar sigun doi mat banelong. Jigun mattun ami sikkei, sigun bar bar aro sikko. Mui igun ekkene puji pelangor. Ei orokkun doi aro nuo mat banebar chesta goccho. Ar je paccho orok ami ecche sigilong, se paccho orok ekbar aro made sei de. Idalle sa, mojora sa, di podola ja, uro uri ja, silocche iya, didalle sa, mojora sa, di podola ja, uro uri ja, silocche iya. Te ecche